Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tab tom mloog kuv hais xov xwm nyob hauv teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas. Zoo siab ntau uas hnub no kuv tseem muaj sij hawm thiab muaj caij nyoog los muab zaj xov xwm no rau nej tau mloog mus ntxiv thiab. Zaj xov xwm no kuj yog los ntawm lub zos Npab Vwm, Mws Pab Tus Phos, lub xeev Cas Pas Xas. Raws li cov pej xeem nyob hauv lub zos Npab Vwm, xeev Cas Pas Xas tau qhia rau cov tub ceev xwm paub hais tias muaj ib co neeg uas muag ceeb nyob ze ntawm cub yuav nkag ntawm lub zos Npab Vwm, Mws Pab Tus Phos, lub xeev Cas Pas Xas. Thaum tau hnov cov pej xeem hais li ntawd lawm, cov tub ceev xwm thiaj li tau teej taab ib co neeg uas yog tub ceev xwm saib xyuas kev ua luam yaj yeeb mus ntawm cub yuav nkag ntawm lub zos Npab Vwm, Mws Pab Tus Phos, xeev Cas Pas Xas. Raws li cov tub ceev xwm mus soj ntsuam muaj li cov pej xeem hais tias thaum pom li ntawd lawm ces cov tub ceev xwm thiaj li ua tib zoo ntes cov neeg uas muag yeeb ntawd. Thaum ntes tau cov neeg uas muag yeeb ntawd lawm, lawv ntes tau muaj li rau leej. Tus thib ib lub npe hu ua Koib, muaj hnub nyoog yog 25 xyoos. Tus thib ob lub npe hu ua Noib, muaj hnub nyoog yog 33 xyoos. Tag nrho nkawd ob leeg no nyob ntawm lub zos Npab Phus Mab Lws, Mws Pab Tus Phos, xeev Cas Pas Xas. Tus thib peb lub npe hu ua Xim Mws, muaj hnub nyoog yog 17 xyoos. Tus thib plaub lub npe hu ua Des Xas, muaj hnub nyoog yog 33 xyoos. Tag nrho nkawd ob leeg no nyob ntawm lub zos Npab Xab Num, Mws Pab Tus Phos, xeev Cas Pas Xas. Tus thib tsib lub npe hu ua Looj, muaj hnub nyoog yog 17 xyoos. Tus thib rau lub npe hu ua Xwm, muaj hnub nyoog yog 15 xyoos. Tag nrho nkawd ob leeg no nyob ntawm lub zos Khees Ngaum, Mws Pab Tus Phos, xeev Cas Pas Xas. Tag nrho lawv rau leej no muaj yeeb yog ob pob thiab muaj 76 ntsiav yeeb liab. Tag nrho cov yeeb yog raug 4076 ntsiav, thiab lawv tseem muaj yog plaub lub tsheb cav thiab muaj rau lub xov tooj nrog rau ib lub moos. Raws li cov tub ceev xwm hais ntxiv hais tias, lawv rau leej no, cov tub ceev xwm tseem yuav coj mus rau xam pab xov xwm txiav txim seb lawv yuav tau nyob tsawg xyoo los yog tsawg hlis lawm xwb. Yog li ntawd peb mam sib caum saib seb lawv rau leej no yuav zoo li cas. Thov ua tsaug ntau.